IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mamati launay ni Chalzea Johanna Raval, maikalima Summa cum Laude ti Mariano Marcos State University, asaan at ikinalaing ti pagkikitaan no tiket di iti diskarte keno kasano ama mentenar anangato ti grado kabayatan ti panagbasa. Iti parakisar-sarita tayo kini Chalzea ket saan na Ninamnama nga isuna ti maikalima Summa cum Laude iti prestigyoso nga universidad. Imbatad na at ilaing gagam na kuma ket agbasa ken agradwar on time. Siyempre sir, overwhelmed kasi nagaduti recognitions kada siyempre da JT pressure sa da amin kanyak ti ISP people which is hantay ma-avoid ang dayjay. At the same time sir, I am very much blessed and happy sir. So ma'am, anya ti imo na ana panunot mo idinaamwa mga sikat ti top 1 or sikat ti Summa cum Laude iti Mariano Marcos State University? Siyempre sir, napanunod ko ti panagyaman, naglalo kini Apo, ta iso natin ang ted kanyak ti pigsaki red, kasta ti wisdom, tapno magunod ko dati nga achievement sir. Kasta pa ti panagyaman ko ti family, friends, naglalo di ti professors ko sir. Kasta pa nga nag-flashback kanyak met ti college journey, naglalo di ti struggles ken silent battles ko sir. Kunana at tinagbalin akarit itibiyag na kabayadan ti panagbasa na ket ti panakatay ti lolo na nga isu tinagbalin ang motivasyon na iti panagbasa na. For me sir, ti karigatan talaga nga parte dati nga journey ket idi last sem mi detoy 4th year ko sir kasi idi finals week mi sir ket nairanta nga pimusay ni lolong mi due to chronic kidney disease ket nagrigat nga ladladingit kami sir kastamet nga nagadupay ti kailangan nga academic deadlines nga kailangan kabulen aglalo pay ti kamkamat ko nga thesis ko sir. Ngem despite that sir ket I choose to overcome it, step forward one step at a time sir. Kabayatan na plano na nga ag-enroll iti College of Medicine tapto rikas taket magunod na ti agbalin a doktora. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.